Ada beberapa pertanyaan yang Ustaz cuba akan jawab insya-Allah. Pertama sekali, apa perbezaan antara An-Nur dengan Ad-Diya? Wallahu a'lam. Tetapi dari sudut bahasa maknanya sama. Maknanya sama. Diyauddin. Maknanya cahaya agama. Sama dengan Nuruddin. Adapun tentang lebih fokus lagi perbezaan antara dua istilah itu, wallahu a'lam. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin bertanya mengenai hadis ini. Adakah sahih dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma? Nabi bersabda yang mafhumnya, siapa yang berpegang teguh dengan sunnahku ketika rosak umatku, maka baginya pahala 100 orang yang mati syahid. Riwayat Al-Baihaqi dari riwayat Hasan bin Qurtaibah. Jazakallahu khairan. Ustaz tidak begitu pasti derjat hadis ini, tetapi terdapat hadis yang sahih yang mengatakan bahawa apabila sunnahku ditinggalkan oleh orang ramai, sedangkan awak mengamalkan sunnahku di saat-saat orang sudah melupakannya, kamu mendapat ganjaran 50 kali ganda ganjarannya berbanding amal tersebut dilakukan oleh orang-orang dahulu. Maknanya lebih kurang, tapi sememangnya membawa makna bila hari ini tidak banyak orang yang mengamalkan i'tikaf pada 10 Ramadan terakhir. Malah ada dari kalangan umat Islam tidak i'tikaf langsung seumur hayatnya. I'tikaf tidak hanya 10 Ramadan terakhir. Tiap hari kita boleh i'tikaf, asalkan di dalam masjid. Betul tak sunnah itu tidak begitu dihidupkan? Lalu kita hidupkan, kita akan mendapat ganjaran besar dari sisi Allah Azza wa Jalla. Minta maaf, Jod Hafizah, kalau Ustaz tidak dapat secara fokus menilai hadis itu, sebab bidang Ustaz bukan bidang hadis. Mungkin boleh ditanya kepada orang yang pakar dalam bab hadis. Banyak hari ini. Ustaz Ruzaimi, Ustaz Kamilin, Dr. Maza, Ustaz Arif, semua mereka itu adalah pakar-pakar hadis, mungkin boleh merujuk pada mereka. Berikutnya, Ustaz, semalam Ustaz kata boleh dibacakan ayat la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir hingga habis. Ucapkan surat Al-Fatihah hingga habis, dan bacakan surat Al-Fatihah termasuk mujarrabat. Ada juga yang katakan bila azan dikumandangkan di masjid, kita berada di dalamnya. Ustaz ulang, tu selesai masalah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Bagus dibaca. Bila kita merasa diancam atau dikejar orang untuk dianiaya, sehingga orang yang berniat buruk itu tak nampak kita, ini mujarrabat, iaitu amal yang pernah diamalkan atau dicoba oleh ulama zaman silam. Okey. Yang bertanya ini, Otai Safar kata, okey, itu satu. Lalu beliau bawa satu pandangan lagi. Kononnya bila azan dikumandangkan di dalam masjid, kita berada di dalamnya sampai
asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kita ucapkan marhaban bihabibi wa qurrati aini, sebut nama kita, tiupkan di belakang kedua ibu jari tangan, lalu disapu di kening, insya-Allah mata terang. Adakah boleh? Bagi ustaz, azan itu ibadat. Ibadat mesti ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi ustaz, dalam bab ibadat jangan kita tokok tambah. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, siapa yang membaca atau menjawab suara muazzin satu demi satu, Allahu akbar, Allahu akbar, kita pun Allahu akbar, Allahu akbar. Begitu juga asyhadu an la ilaha illallah, kita ucap asyhadu an la ilaha illallah sampai akhir, kecuali hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, kita jawab la haula wala quwata illa billah. Kemudian kata Nabi, bila dijawab suara muazzin sampai akhir, lalu kita baca selawat ke atas Nabi. Dah habis selawat, kita baca doa pula, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, hingga akhir. Halat lahu syafaati. Dia berhak mendapat syafaatku pada hari kiamat. Hadis sahih. Yang itu okey. Ada dalilnya. Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan, apabila kita dengar wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ini yang sahih, datang dari Nabi. Apabila kamu mendengar asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, selain kita jawab wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita ikuti dengan raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina, kamu akan mendapat ganjaran yang besar dari sisi Allah Azza wa Jalla. Itu ada datang dari Nabi. Yang itu boleh ikut. Cuma dia sedikit berbeza dengan amalan zikir pagi dan petang. Zikir pagi dan petang, siapa yang mengamalkan zikir ini 3 kali pagi, 3 kali petang, wajib dia mendapat redha Allah. Apa dia? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Islam diletakkan yang di tengah, Muhammad yang terakhir. Bila itu diamalkan pagi 3 kali, petang 3 kali, wajib dia mendapat redha Allah. Tetapi sempena mendengar azan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita sebut sedikit lain. Raditu billahi rabba, aku redha Allah sebagai Tuhanku, wa bi Muhammadin rasula. Yang kedua disebut Muhammad dulu. Bukan wabil islami dina. Wa bi Muhammadin rasula, baru yang terakhir wabil islami dina. Aku redha Islam sebagai agamaku. Yang ini boleh. Adapun kita tiup setelah baca sesuatu, letak di tangan, ini tidak ada sumber dari Nabi. Bagi ustaz, jangan kita amalkan. Sebab ini tak ada kaitan dengan mujarrabat. Tidak ada kaitan dengan mujarrabat. Ini dipanggil dengan bid'ah. Sebab mengada-adakan amalan baru dalam amalan yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabadi Badri, Assalamualaikum Ustaz. Adakah betul caranya jika saya ketika bersedekah atau berwakaf atau ketika melakukan apa-apa kebaikan, saya niatkan pahalanya untuk ibu bapa saya, anak, zuriat dan sekalian kaum muslimin dan muslimat? Adakah cara itu betul?
Hadirin dan hadirat, innamal a'malu binniyat. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mendengar bahwa Rasulullah telah bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imra'in ma nawa. Sesungguhnya amal diterima berdasarkan niat dan seseorang mendapat ganjaran berdasarkan apa yang dia niatkan. Yes. Setiap kita berbuat baik, hendaklah kita niat. Niat yang dimaksudkan ikhlas lillah. Adapun tentang niat kita menghadiahkan bacaan kepada orang-orang tertentu terhadap ibu bapa, kita tak niat pun automatically sampai. Sebab Nabi bersabda, inna waladahu min sa'yih. Anaknya adalah usaha ibu bapaknya. Muda-mudi berkenalan, sampai akhirnya pertunangan, sampai akhirnya akad nikah, sampai akhirnya bergaul dan akhirnya dapat cahaya mata, baby boy ke atau baby girl, lalu diberi makan, diberi minum, diberi pakaian, dan diajar bermacam-macam ilmu. Betul tak? Munculnya anak itu adalah usaha ibu bapa. Usaha, bukan pencipta, usaha. Ini yang kata Nabi. Sesungguhnya anakmu itu adalah usaha kamu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala pula berfirman dalam Al-Quran, wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Manusia tidak mendapat apa-apa kecuali apa yang diusahakannya. Sedangkan anak pula adalah usaha kita. Bila anak-anak buat baik, sedekah ke, salat ke, puasa ke, zakat ke, naik haji ke, baca Quran, automatically mak bapak terima. Walaupun sudah hancur tubuh mereka di dalam kuburan. Kalau diikuti dengan doa, lagi bagus. Tapi sebenarnya, andai kata tak niat pun, mak bapak tetap dapat. Mak bapak tetap dapat. Itu sebabnya kata Nabi, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan ketiga anak saleh yang mendoakannya. Kalau dia telah berbuat saleh, lagi dia ikuti dengan doa, lagi bagus. Bukan doa untuk disampaikan amal baik kita kepada mak bapak, dia automatically sampai. Adapun untuk orang-orang lain, bukan ibu bapa, anak ke, suami ke, isteri ke, uncle ke, auntie ke, cousin ke, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan bila kita niat untuk si fulan, bacaan kita mereka akan dapat. Ada yang mengatakan tidak dapat. Ustaz dalam hal khilafiyah ini tak mau terlalu mendalami. Biarlah yang berdapat macam itu, yang mendapat macam ini. Tapi yang pasti bagi pendapat ustaz, ingin dapat ganjaran banyak di akhirat nanti, ganjaran bacaan Quran, baca sendirilah selagi hayat di kandung badan. Jangan tunggu orang kirim bacaan untuk kita. Ingin dapat umpamanya ganjaran pahala salat-salat sunat, salat sebelum mati. Tak mampu berdiri, duduk. Tak mampu duduk, baring. Ini yang dimaksudkan wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Manusia tidak mendapat apa-apa kecuali yang dia usahakan sendiri. Orang salat, orang baca Quran, itu dia yang baca, dia yang dapat. Lalu dia pula berdoa pada Allah, minta sampaikan untuk si fulan. Terserah Allah. Mau sampaikan ke atau tidak? Ustaz selalu gunakan istilah, mudah-mudahan semua boleh terima. Apa dia? Ada yang berpendapat tidak akan sampai. Satu. Yang kedua, pasti sampai.
Yang ketiga, ini pendapat Ustaz. Tidak pasti sampainya. Tidak pasti sampainya. Sebab bukan dia yang baca, kita yang baca. Kita hanya mohon pada Allah yang punya otoriti dan hak menerima permohonan kita untuk sampaikan ke tidak sampaikan, itu otoriti Allah. Sebab Ustaz lebih suka gunakan istilah, jangan kata pasti tak sampai, jangan kata pasti sampai. Ustaz gunakan istilah sampainya tidak pasti. Sedangkan kita sendiri saja yang salat ni belum pasti Allah Subhanahu Wa Taala terima salat kita. Kita sendiri yang baca Quran belum tentu Allah terima bacaan kita. Ini kan pula orang lain. Itu jawaban Ustaz. Oleh sebab itu, terhadap orang yang bukan mak bapak kita, doa ini memang digalakkan. Ya Allah, si Fulan itu kawan baikku, dia baik sekali. Masukkanlah ia ke dalam syurga, jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Jangan kau jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah api neraka. Ya Allah, masukkanlah ia ke dalam syurga. Hindarkan dia dari azab kubur. Doa, yes. Disuruh oleh Allah, disuruh oleh Nabi. Tapi menghadiahkan sesuatu amalan kepada orang lain, itu ulama khilaf. Wallahu a'lam. Ustaz, 2 kalimah syahadat yang ringan di mulut, berat timbangannya di akhirat. Bolehkah dibaca pada bila-bila masa atau ada syarat-syarat bacaannya? Maksudnya tujuan bacaan. Yang Ustaz sebut tadi, 2 kalimat yang ringan itu bukan 2 kalimat syahadatnya. Tapi subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Yang ini namanya zikir mutlak. Zikir mutlak boleh dibaca bila-bila masa saja. Sedang driving, sedang gosok pakaian, sedang masak, sedang apa saja kerja kita, bacalah banyak-banyak. 2 kalimat yang sangat ringan diucap lidah, sangat berat dalam timbangan amal kebaikan di akhirat, di padang mahsyar, ketika dihisab, dan 2 kalimat itu sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Adapun 2 kalimah, betul. Safar, otai safar pun tidak sebut 2 kalimah syahadat. Cuma Ustaz tadi tersalah melihat 2 kalimah yang ringan di mulut. Maksudnya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dia termasuk zikir mutlak, bukan muqayyad. Muqayyad ini bacaan tertentu ketika rukuk, bacaan tertentu ketika sujud, bacaan tertentu ketika pagi, bacaan tertentu ketika waktu petang. Itu namanya zikir muqayyad. Tetapi Nabi SAW tidak muqayyad, tidak hadkan bila zikir itu dibaca. Coba dengar sekali lagi bunyi hadis. Kalimatani, 2 kalimat. Khafifatani fil lisan, ringan disebut lidah. Saqilatani fil mizan, berat di dalam timbangan. Habibatani ila rahman, dia sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Nabi tidak sebut bila timingnya. Nabi juga tidak sebut berapa kali. Ini namanya zikir muqayyad. Bacalah. Sangat bagus. Sangat bagus. Yes, terima kasih. Safar, otai safar. Ustaz, ajar manusia dan ajal dunia termasuk takdir mubram. Ya Ustaz.
Yes. Ajal ini sama ada ajal setiap manusia bila dia akan mati. Ajal dunia bila akan hancur musnah, dia termasuk mubram. Atau nama lainnya takdir hatmi. Takdir yang pasti tidak boleh dirubah lagi. Ya Allah, tolong jangan matikan aku. Tak akan laku. Ya Allah, jangan engkau hancurkan dunia ini. Tak akan laku. Sebab itu sudah kepastian. Pasti berlaku. Cuma bila berlaku, permintaan kita, tolong panjangkan umurku ya Allah, itu baru mu'allaq. Sebab kita tak tahu bila kita akan mati. Apalagi diikuti, panjangkan umurku ya Allah, supaya aku boleh perbanyakkan lagi amal-amal salehku. Supaya aku boleh perbetulkan lagi akidahku dan cara ibadatku, supaya sesuai dengan kehendakmu dan kehendak Rasulmu. Itu boleh. Itu takdir mu'allaq. Tapi mati, ajal, itu takdir mubram. Apakah umur 60 ke 70 itu benar-benar ditambah atau atas amalan baiknya? Dan amalan tadi seolah-olah memanjangkan umurnya. Macam pelajaran-pelajaran yang diberikan oleh nabi-nabi dan orang-orang terawal terima Islam. Kita tadi telah jelaskan membuat sebagai sebab umur panjang, berbuat baik pada ibu bapa, bersedekah, menghubungkan silaturahim. Ini Nabi yang sebut dalam hadis sahih. Antara lain, man sarrahu an yutala fi umrihi aw yusa'alahu fi rizqi falyasil rahimah. Siapa yang gembira atau ingin agar rezekinya murah dan umurnya dipanjangkan oleh Allah, hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Tapi ingat ya, dia adalah penyebab. Oleh sebab itu, bila kita ingin panjang usia, panjang umur, banyak-banyaklah bersedekah, berbaik-baiklah dengan ibu bapa, ihsan, hubungkan silaturahim, walaupun kaum kerabat ingin memutuskannya, itu di antara penyebab-penyebab panjang umur. Dan ingat ya, panjang umur ada dua makna. Pertama, hidupnya diberkati, walaupun umurnya tak panjang, seperti umur Imam Asy-Syafi'i, hanya 44 tahun, hanya 54 tahun, maaf, lahir 150 Hijriah, meninggal 205, dan lebih pendek lagi Abdullah Al-Mubarak, hanya 44 tahun, lahir 133, meninggal 177. Itu semua dikategori sebagai panjang umur. Sebab mereka terus saja menerima ganjaran walaupun berada di alam kubur, sebab mereka banyak membantu agama Allah, menulis, mengarang sehingga dimanfaatkan oleh orang akhir zaman. Apakah umur 60 ke 70 tahun itu benar-benar ditambah atau atas amalan baiknya? Dan amalan tadi seolah-olah memanjangkan umurnya, macam pelajaran-pelajaran yang diberikan oleh nabi-nabi terawal. Yes, betul. Sekali lagi ya, amal-amal tadi itu, ihsan pada mak bapak, silaturahim dan sedekah, dia adalah penyebab untuk panjangnya umur seseorang. Nah, sampai kita pelajaran yang terakhir, pertanyaan yang terakhir. Keliru Ustaz, bacaan ketika sujud mana lebih betul atau afdal? Kelas semalam Ustaz kata sahabat-sahabat banyak baca tasbih a'la ratusan kali. Tapi kelas terawal hendaklah perbanyak doa karena mustajabnya ketika sujud. Jazakallahu khairan.
Jangan confuse Raja Amir. Ustaz buat contoh. Apabila kamu selesai baca tahiyat akhir, is'alu ma syi'tum, kata Nabi. Mintalah olehmu apa yang kamu ingin minta. Setelah Hamidum Majid. Yang datang dari Nabi, antara lain, yang kita jangan lupa meminta selesai tahiyat akhir, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, wa min azabil nar, wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Apakah itu saja yang datang dari Nabi? Ada lagi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Ada lagi. Ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Itu yang datang dari Nabi. Kata Imam Asy-Syafi'i, karena Nabi ada menyebut is'alu ma syi'tum, mintalah apa yang kamu suka, kita boleh tambah lagi dengan doa-doa yang lain. Seperti Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Karena ada keizinan dari Nabi, mintalah sesuka hatimu. Kata ulama hadis, tentang kebaikan duniamu ke akhiratmu ke, minta saja. Okey, itu dalam bab, ingat ya, doa yang paling mustajab adalah doa dalam salat. Ustaz tidak kata tak boleh. Setelah salam doa, bukan tak boleh, boleh. Tapi yang lebih baik ketika kita sedang berhadapan dengan Allah, iaitu dalam salat. Dan ketika yang paling baik berdoa dalam salat adalah pertama dalam sujud, yang kedua sebelum salam, setelah tahiyat akhir. Doa. Itu sebabnya doa setengah orang bila imam menyebut waladdallin, lalu dia doa Rabbighfirli, amin, tak pernah datang dari Nabi. Tak pernah datang dari Nabi. Nah, berbalik kepada masalah sujud. Nabi bersabda, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Jadi kalau kita hendak membaca doa selain Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, atau ditambah Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih juga boleh. Tambah lagi doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa saja doa boleh diucap. Walaupun dari ayat Quran, tapi dengan syarat kita baca doa bukan dengan niat membaca Quran, tapi niat doa. Begitu pandangan para ulama termasuk mufti-mufti di Arab Saudi. Boleh berdoa dengan ayat Quran dalam sujud jika dengan niat doa. Walaupun ada larangan dari Nabi. Nabi melarang membaca Quran dalam rukuk dan sujud karena posisinya rendah, sedangkan ayat Quran itu tinggi. Tapi bila dengan niat doa, dibolehkan. Mudah-mudahan Raja Amir tidak confused dalam hal ini. Itu sebabnya semalam Ustaz dah sebut, ada orang-orang atau orang alim ulama zaman silam sampai membaca 33 kali Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi dalam sujudnya. Antara lain Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Beliau
Subhana rabbiyal a'la baca belasan kali dalam sujud. Imam yang lain sampai 33 kali. Imam yang lain sampai 100 kali. Tapi ingat ya, dengan satu catatan, ketika itu kita bukan selaku imam salat berjamaah, juga bukan selaku makmum. Memperpanjang seberapa yang termampu itu digalakkan hanya untuk orang yang sedang salat sunat sendirian, sehingga tidak mengganggu jamaah. Wallahu a'lam. Oh, rupanya ada satu lagi pertanyaan, Ustaz. Fahaman Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah, di mana kita boleh cari? Di mana kita boleh cari? Oh, dah terhapus sambungannya. Ustaz nasihatkan kalau ingin cari penjelasan tentang Qadariyah, Jabariyah ini, dia terdapat pada buku 3. Ini buku 1 tentang rukun iman dan pembahasannya. Ada lagi buku 2, akidah juga, buku 2, yaitu amalan-amalan yang boleh merosakkan akidah, seperti tiarah, syirik, tawasul, tabarruk, takdis, dan lain-lain. Dan satu lagi buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3. Nah, ini khas membahas tentang puak-puak selain Ahlussunnah wal Jamaah. Umat Nabi Muhammad juga mereka, tapi bukan golongan yang satu, Ahlussunnah. Yang kata Nabi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak, semuanya masuk neraka kecuali satu, iaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Dan buku 3 pula menyebut tentang puak-puak tersebut. Khawarij, Syiah, Qadiani, Jabariyah, Qadariyah, dan lain-lain. Itu kalau ingin cari dalam buku 3 yang Ustaz telah tulis. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz terlupa ada 2 pertanyaan, karena ini sudah habis 10 pertanyaan melalui WhatsApp. Adapun pertanyaan melalui WhatsApp, melalui Facebook ada 10. Ini dia datang pertanyaan. Ustaz, pahaman-pahaman Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah, di mana kita boleh cari? Disampaikan dengan melihat wajah Pak Guru. Melihat wajah Pak Guru. Macam Ustaz jelaskan pelajaran ini. Karena ada orang dapat faham dengan cara begini dari membaca. Tapi cara kedua-dua memang baik. Tidak begitu faham. Apa kaitannya dengan Jabariyah, Qadariyah? Okey, Ustaz tidak akan jawab sesuatu yang Ustaz tidak fahami. Ustaz berbalik kepada pertanyaan. Ustaz, apa hukumnya pada orang yang mengatakan Allah bertempat dan di mana-mana? Mohon pencerahan dari Ustaz. Hadirin dan hadirat, persoalan ini kita dah sebut berkali-kali. Ada yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala di langit, karena Allah sendiri yang sebut. Nabi menemui Allah Isra Mi'raj. Kemana Nabi pergi? Ke dasar laut ke? Kemana-mana ke? Melayang-layang? Atau ke langit? Begitu jelas disebut oleh Allah. Nabi naik langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, Sidratul Muntaha. Dan naik sendirian tanpa malaikat pengiring, malaikat Jibril. Menemui siapa? Allah. Nabi sujud.
Nabi mendapat arahan salat 50 waktu pada permulaannya. Begitu turun sampai pada Nabi Musa, dalam hadis disuruh naik lagi untuk mendapat keringanan. Akhirnya jadi 45, jadi 40, kemudian jadi 5. Kemana Nabi pergi menemui Allah? Di langit. Langit dalam bahasa Arab maknanya di atas. Setiap yang mulia itu wajar tempatnya di atas. Kita tak mengatakan Allah bertempat. Cuma Allah kata dia di langit, kita katakan dia di langit. Mengapa mau dieksploitasi kenyataan itu? Kononnya kita ini mujassimah, menyamakan Allah dengan makhluk. Allahu Akbar. Mengapa kita boleh terima Allah hidup? Kita juga hidup. Tapi kita dah setkan dalam minda kita. Hidup Allah dengan hidup kita tak sama. Hidup Allah tidak bermula dari tiada, dan hidup Allah tidak akan berakhir dengan binasa. Hidup kita dulu tak ada, sekarang ada, dan sebentar lagi akan tidak ada. Allah mendengar, kita mendengar, apa salahnya? Oleh sebab itu, asalkan kita setkan mendengarnya Allah dengan mendengarnya kita beza. Allah bersemayam di atas arasy, dan kata Nabi, arasy itu di langit. Kita katakan sebiji macam yang Allah katakan tentang dirinya, atau sebagaimana yang Nabi katakan. Lalu dieksploitasi kenyataan itu, kononnya kita mendakwa Tuhan bertempat, sehingga kita dituduh sebagai mujassimah. Namun demikian, bagi orang yang mentakwilkan, mereka juga adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cuma Ustaz pernah sebut. Yang pertama tadi itu salaf, yang kedua itu khalaf. Tolong jangan saling salah menyalahkan, jangan saling kafir mengkafirkan. Yang mustahak, hormatilah pandangan masing-masing. Tapi tentu saja kita orang yang ada akal, kita carilah pandangan yang terbaik. Itu hak kita. Wallahu a'lam. Ustaz harap pertanyaan macam ini jangan diulang lagi. Mengapa tak faham-faham? Ikut saja panduan Allah Maha Ghaib. Kita tak nampak. Nak mensifati Allah itu tak mampu sebab Allah tak nampak. Yang kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah. Apa implikasinya? Segala yang Allah sebutkan tentang dirinya, yakini saja. Dia ada wajah, dia ada tangan, dia bersemayam di atas arasy, semua Allah yang sebut dalam Quran. Cuma jangan ditanya macam mana tangan Allah, macam mana wajah Allah, jangan tanya. Imam Malik berpendapat begitu. Allah bersemayam kita dah tahu. Bagaimana cara Allah bersemayam kita tak tahu, jahil. Beriman Allah bersemayam itu wajib sebab tertera 7 kali dalam Al-Quran. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Bertanya bagaimana Allah bersemayam itu bid'ah, iaitu sesuatu perkara baru yang tak pernah wujud di zaman Nabi. Selesai masalah. Kalau pandangan dan keyakinan seperti itu dimiliki oleh Imam Malik, sanggupkah kita mengkafirkan Imam Malik? Dan Imam Malik itu salaf. Sebab beliau adalah guru Imam Syafi'i. Maknanya hidup sebelum Imam Syafi'i lahir. Kalau Syafi'i lahir 150, sebelum itu Imam Malik sudah wujud. Itu salaf. Itu pertanyaan. Assalamualaikum Ustaz. Soalan saya, jika kita ditimpa ujian atau musibah, mengikut amalan para sahabat, kita hendaklah ucap Alhamdulillah 4 kali. Soalannya, jika kita tengok data jangkitan COVID-19 meningkat, bolehkah kita ucap Alhamdulillah? Karena kita tidak tahu apakah hikmah di sebaliknya. Ustaz memang pernah sebut, berdasarkan kitab tafsir Ad-Durrul Mansur, dikatakan para sahabat, bila mendapat musibah, sakit ke, bencana ke,
Mereka ucap Alhamdulillah 4 kali, bukan sekali. Kita pula baca Alhamdulillah bila dapat nikmat. Orang-orang yang faham, mantap akidahnya, mereka ucap Alhamdulillah bila dapat musibah. Bukan sekali, 4 kali pula tu. Apa sebab bila ditanya? Apa sebab mereka ucap Alhamdulillah sampai 4 kali? Lalu penjelasan dalam kitab tafsir tersebut. Karena Nabi SAW bersabda, Inna Allaha idza ahabba mra'an ibtalah. Allah apabila menyayangi seseorang, lalu diujinya orang tersebut. Dicobanya orang tersebut. Ditimpanya ujian atau cobaan ke atas orang tersebut. Kalau ujian ditimpa ke atas kita, menunjukkan kita orang yang Allah sayangi, tak perlu kau ucap Alhamdulillah. Apalagi apabila kita ditimpa musibah, kita langsung menyebut Ya Allah, ingat pada Allah. Satu. Yang kedua, ucap Alhamdulillah yang kedua, berdasarkan hadis Nabi, tak seorang pun yang ditimpa musibah, kecuali Allah hapuskan dosa-dosanya, walaupun tercucuk selumba di kulit arinya. Sekecil itu, dah ada alasan bagi Allah untuk hapuskan dosa-dosa kecil kita. Tak perlu kita ucap Alhamdulillah dengan penghapusan dosa. Dah 2. Yang ketiga, musibah ada 2 macam. Ada musibah dunia, ada musibah agama. Musibah agama boleh membawa dosa. Musibah dunia ini tidak berdosa. Umpamanya lahir sudah sumbing. Lahir saja sudah kudung. Berdosakah kita dengan musibah tersebut? Tidak. Tapi apabila kita mula mencuri, itu musibah agama. Contoh mudah. Peristiwa antara Yusuf dengan Zulaikha. Zulaikha ajak Yusuf berzina di bilik tertutup. Yusuf enggan menerima rayuan Zulaikha, malah lari. Lalu Zulaikha warning, aku akan penjara kamu. Sebab Zulaikha adalah isteri salah seorang menteri zaman itu. Dia ada power. Yusuf mengadu kepada Allah. Kita boleh lihat dalam surat Yusuf ayat 30. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih. Oh Tuhan, aku lebih suka di penjara daripada berzina dengan wanita itu. Di penjara bukan karena kesalahan, tidak akan diberi dosa oleh Allah. Itu yang dipilih oleh Yusuf. Zulaikha ingin berzina, itu adalah musibah agama, dosa. Yusuf tidak dosa. Ini tidak membuat contoh, musibah ada 2 jenis. Ada musibah dunia, ada musibah agama. Nah, yang keempat. Nah, yang ketiga, ucap Alhamdulillah lagi. Karena dapat musibah dunia pun, kudung dunia, hidup miskin dunia, tak dosa pun. Tapi kalau sampai tak tahan, hidup miskin lalu mencuri, itu musibah agama. Nah, yang ketiga, yang keempat. Dengan musibah demi musibah, kita akhirnya dapat sifat sabar. Dan sabar balasannya luar biasa. Allah berfirman pada ayat 10 dari surat Az-Zumar, Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran orang yang sabar unlimited. Tafsiran yang lain pula, orang yang sabar masuk syurga tanpa hisab. Alhamdulillah lagi. 4 kali. Namun demikian, tidak salah juga bila kita sebut, bila musibah menimpa, kita baca Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kita boleh lihat pada ayat 156 dari surat Al-Baqarah. Wa basyiris sabirin. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang sabar itu, kata Allah, ialah orang yang apabila ditimpa musibah, dia ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuma bila kita ditimpa musibah, kita selamat. Ada pula yang lain cedera. Janganlah ucap alhamdulillah depan mereka. Barangkali tersinggung mereka. Itu juga kena jaga. Tapi yang jelas kedua-dua istilah tadi, alhamdulillah dari angle itu, innalillah dari angle ini. Oleh sebab itu, terhadap pandemik COVID-19 yang melanda, terkadang-kadang naik turun grafiknya. Dari satu sudut kita sebut innalillah wa inna ilaihi raji'un, dan kita perlu sabar menghadapinya dengan jaga SOP. Dan dari sudut lain, alhamdulillah, berapa banyak dengan adanya COVID-19 fadilat dan kelebihan yang kita dapat. Antara lain bagi Ustaz buat online ini adalah sempena COVID-19. Ustaz dapat sampaikan apa yang Ustaz tahu lebih luas, beratus-ratus ganda berbanding menyampaikan ilmu secara offline. Di kelas paling-paling 50 orang, 100 orang, 150, tapi online barangkali puluhan ribu orang boleh dengar. Ini nikmat, alhamdulillah. Macam itulah lebih kurang penjelasan yang dapat Ustaz sampaikan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, kalau Ustaz tidak bunyikan video ini, mungkin terlalu panjang, Ustaz singkatkan saja. Ada orang sampaikan pada Ustaz satu ceramah yang menggalakkan. Bila buat salat hajat, hendaklah baca ayat ini, ayat ini, ayat ini. Itu masih boleh lagi. Sebab dia boleh dikatakan mujarrabat sebagaimana yang Ustaz sebutkan. Tetapi galakan setelah 2 rakaat salam, sujud lagi. Sujud syukur. Dan ada pula bacaan tertentu dalam sujud syukur. Ustaz punya pandangan, karena salat itu ibadat. Ibadat mesti ikut cara Nabi. Nabi hanya menyebut dalam salat hajat, siapa yang mempunyai hajat, besar atau kecil, lalu hendaklah dia beruduk dengan sempurna, isbaghul uduk, sempurna. Kemudian dia salat 2 rakaat. Niscaya Allah akan kabulkan hajatnya. Tanpa Nabi menyebut 2 rakaat itu, sujud lagi setelah salam 2 rakaat, 2 kali sujud. Baca bacaan tertentu. Bagi Ustaz itu adalah suatu penambahan yang apabila penambahan itu tidak datang dari Nabi, kita bimbang dia dalam kategori bid'ah. Untuk itu bagi Ustaz, panduan dari Ustaz berkenaan tak payah kita ikut. Tak payah kita ikut. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.